Is there a particular meaning or particular motivation of doing this movie in English language under the point of under the cultural point or a political point or simply commercial? 今回英語で撮られているわけなんですが、これは例えば文化的なあるいは政治的な何か意図というかモチベーションがあったのか、あるいは商業的な何か意図があったのか、そこら辺をご説明ください。最初のモチベーションがアメリカ映画作らないかというやつは、それは本当に作りたいと思ったところから始まってるので、それは最初のやっぱりそのモチベーションになりどこはアメリカ映画っていうのはもうすごく世界的に多くのお客さんをも獲得できる場所なので、鉄道という非常にその東京のちっちゃい規模の映画が世界に広がるようなのは非常に嬉しいと思って始めたので、もう英語の映画にするっていうのが前提で考えました。自分としては多少なんかそういうやっぱり日本人の自分が作る意味付けなんていうのを考えてはいるんですけど、でも正直言うとそのアメリカ映画が多くのお客さんに広がる可能性があるっていうのが一番の理由です。Well, the initial motivation, because it was to make an American film, like I said, I was very enthusiastic about this idea. And because American, of course, films have the possibility to reach the most audiences around the world, and to just imagine a small film like TETSUO and its world reach so many people around the world was very appealing to me. So it was always a given that the film would be made in English because I wanted to make an American film. Of course, as a Japanese making a film in English, I do have some ideas about my motivations, but I would say the biggest reason was because it would reach the maximum number of audiences. There is something new from a point of view of this movie. There is a strong motivation, a new motivation of the character, principal character, and his character too. And for the first time, maybe there is a possibility of a choice for the character. What do you think? 今回その新しい視点としてすごく感じたのがやつにもそして主人公アンソニーにも選択というのが初めて与えられたのではないかと、それについてちょっとお話しいただけますか。そうですね、前の鉄夫の時はひたすら暴力的になって最後都市を壊しちゃうまでにほぼ葛藤なしで進んでいくんですけど、今度のアンソニーという主人公は暴力をしていいのかしたいんだけど復讐のためにそれを今しちゃうべきなのかしないべきなのかっていうのをずっと悩むということで全く前と違う確かに選択がつながっている主人公。Yes, certainly. In the first two films, the violence that the protagonists experience just goes on and on until it destroys the world, without much conflict within them. This time around, as you've pointed out, the protagonist Anthony is in turmoil within because he has this desire to use his violence to exact revenge, but at the same time, he also wants to pull back, and so yes, there's definitely this idea of choice that is new in this film. And about choice and about the motivation, why the character of the director chose to don't push the button, to don't destroy the world, but to become Tetsuo, to go inside Tetsuo? So you're talking about the character he played? Yes, yes. で今回やつの方のその選択というのもあったわけで、彼はその鉄に取り込まれてしまう取り込まれようという選択をしたわけですね。そして世界を滅ぼそうと。なぜそういう選択を彼はしたのでしょうか。あれはね選択したんじゃなくて、本当は自分はやつのは割と今までのやつで自分のことをぶち壊してもらいながら世界もぶち壊してしまうと一本思ってたんですけど、むしろアンソニーがそのやつを問い込むって選択してグーグーって引きつけちゃったので、本当はアンソニーはやつを吹っ飛ばしたかった気持ちもあるんですけど、ぐっとこらえて取り込んでしまうっていう選択をアンソニーの方からして、でやつはちょっとびっくりしちゃうんですけど、その
自分のことを壊さないで取り込もうとする。でももうその最後の捨て台詞で自分を取り込んだらお前の体の中でどういうことをするか分かんないぞって言って取り込まれて、でそのどういうことをするか分かんないのはというやつの気持ちをアンソニーは重々感じながら、その後またどういう選択をしてこれが生きていくのかという映画の感じです。Well, I would say that the guy didn't make a choice to be taken in by Tetsuo. He's pretty much the same the guy as you saw in the first two installments of Tetsuo. He wants to destroy himself and wants to destroy the world by extension. In this film, though, it's the protagonist Anthony that makes the choice to take him in instead of destroying him. And you know, Anthony also has this desire to want to just mess him up, but instead he pulls that desire back and he swallows him within his body. The guy is first taken aback because he thought that Anthony would just want to destroy him, but instead he's taken in. And so that's why the last line he says that, you're not going to know what I'm going to do once I'm inside you. And so the theme carries on in that Anthony is left with a choice to choose after he's taken the guy inside himself without knowing what's going to happen. And to return to the movie, what about the body? The body is central in all his cinema. And in this case, is the illness of the body, is the body that changes, and what the body generates, what the body can become. Why is so interested in the fragility and the instability of the body? そしてちょっと作品に戻るんですが、その肉体の脆さとかそういった部分ってやっぱり興味を非常に惹かれるところですか。その体が変化していくのを見たい。やっぱりそれはひいては肉体の脆さみたいなものに何か興味があるからなんでしょうか。肉体そのものには人間なら誰でも興味があるようにというか、それ以上になんですけど興味はやっぱりあるわけですね。脆さということに特に興味があるかどうかはちょっと自分としては分かんないんですけど、ただそのトランスフォームしていくというのは映画の中のテーマとしてはなんかテクノロジーにまるで飲み込まれてしまうのをシンボルにするかのように鉄になったりするわけですから、本当にそれでいいのとか否定的なとかあるいは疑問みたいなものを投げかける意味でトランスフォームしていきますけど、ただ自分はそれとは別のところに体が何か変貌していったりとか変わっていくっていうことに何か不思議なダイナミズムというか魅力を感じて映画を作っているところはあると思います。Well, certainly, I think any person, human, would be interested in the physicality of our bodies. I'm not sure if I'm exactly interested in the fragility or the instability of the human body. Of course, the transformation that you find in the film is about Tetsuo, a human, being swallowed up by technology, and of course the question the film poses is whether that's a good thing. Whether it should be that way, or whether we should, deny it, and it's pretty much a question that I'm asking the audience through this transformation. But I would also say that the idea of a transforming body, it has always been appealing to me. That it has a certain dynamism that appeals to me in a very strange way, and that's probably why it makes its way into my films. What about the aggression? This time, Tetsuo is not only an aggression to the eye, to the ear of the audience, but to the heart too. What does it think, and if I'm right? I'm sorry, Tetsuo is not aggression? Only to the eyes and to the ear of the audience, but to the heart too. It's very painful to watch the movie, for me. 今回のその鉄道の変化というのは非常にその観客にとっては見てて辛い痛いっていう感覚を味わわせる、ストーリーだったあるいはキャラクターだったわけなんですが、それについて今度の鉄道は鉄になるっていうのはもう人間の兵器になっちゃうっていう意味ですから、兵器になるともうその理性がだんだんなくなって暴力衝動ばっかりが出ちゃうので、その暴力衝動の
塊になるのがなってしまいたいのかなってしまわないのかっていう葛藤も痛いですし、その暴力衝動の塊になってしまえばもう痛さも忘れるかもしれないんですけど、なるまではやっぱりその葛藤が体を気持ちと体を刻んでいくので、それですごく痛いんだと思います。Well, I think, of course, to become iron means that you're becoming a weapon, and the physical transformation is, of course, painful. But I think the psychological aspect of that turmoil is also conflict is as painful, and that's perhaps why you felt that way.